Quigley. So neb yn ei farcio fan nghanol cae. Rhwydd hyn ti redeg tuag at Iolo Hughes ac ergydio! Dyna chi gol! Bwled i'r gornel ucha! A mi fitau'n het os na fydd hon ar hester fer gol y mis. Venables dros y bil, dros y wal, ac i mewn i gefn yr hwyd. O, dyna chi amseru perffaith i brif sgoriwr uwch gyngrau'r Cymru. Dylan. O, Dylan yn syth at Lewis. Swant yma Lewis. A'i ben i lawr yn gyrru fewn i hanner. Prestatyn o Caer ar gael! Ie! Chi gol! Gan Jack Lewis! Mike Pearson yn lledu'r chwarae. Dod o hyd i James Owen. Andy Jones. A'r bas i'r lawr i gyfeiriad Wade. Wade at Ashley Williams, at Budrys, a dyna chi gol ragorol. Wirioneddol ragorol gan Ebus. Symudiad o'r cefn i'r blaen, a Budrys yn sgorio'n hyderus. Cyfrifydd ymlaen at Dan MacDonald. Ben i fyny, MacDonald! O, dyna chi gol! Wirioneddol wefreiddiol gan Dan MacDonald! Roberts, dan bwysau gan Aaron Edwards. Mae Roberts ma'n gallu cadw i Ben yng nghanol cae, o'i gryfder efo Thomas Tutt. 3-1 o'i gwmpas a mae heibio nhw gyd. Mae'r ediad gwych. Mae Thomas yn mynd y holl ffordd. Thomas! Am gol! Am gol! Am gol o Didog.